bonnete fela ke taba ya hore ke nnete batho ba bangata ba phaphame, mme ha batho ba phaphame kore ka mora boroko bononong ho tla eng ho bona. Ke potso e motho e mong le e mong e leng moetapele wa setjhaba a ipotsang yona hore na batho ba ha ke qeta ho ba ruta se itseng kore na ebe se fela se kene ka hare ho dikelello tsa bona, ana ha ba la ngola dihlahlobo ba tla hle ba ngole ntho e ba e utlwisisitseng na. Ke ona mathata fela e re nang le ona, empa ka mora ditaba tse kaofela re ka sheba fela hore ditaba tse kenyang Modimo ka hare ko matlafatsa meya ya rona le ho lwantsha meya e sele ya lefifi, hore re iphumana re le batho ba hlaphoetsweng, ba itekanetseng, ba kgonang ho etsa tse ba tlamehang hore ba di etse hodima lefatshe. Jwale ha ene ba batho ba ka ba le kutlwisiso hore na ke ka lebaka lang re tlamehang ho rapela Modimo le ho mo hlompha le ho tshabana le yena, mabakano fela ha ne re ka ra wa utlwisisa ho fapana le ho sheba dintho tsa lefatshe tse ngata tse re di batlang maphelong a rona, mme re kenya Modimo ka hare ho tsona re mo tswaka. Photso kore Modimo ha tsamaye e le yena fela ka hara mabaka a rona, re dutse re mo tswakile le dintho tsa lefatshe. Ba bang ba tseba, ba bang ha ba tsebe, empa jwalo ka o sontso o hlalositse hore re tlo teba ka taba tsa moya hobane ke tsona tse tshwereng maphelo a rona. Jwale nkare fela ka ho nono bonnete fela lenaneo la rona re kre fela ho mamedi tsela ya bokgomosha e nrutile bophelo. Ke dumela hore lekgomosha le leng le le leng le keneng ka hara tsela ya bokgomosha ha le tsamaye le loose, le tsamaela win. Empa lose ke ntho e teng ka hara tsela ya bokgomosha. Kore ha ke tjhoje ke batla ho le atametsa hobane batho ba bang ha ba tsebe le ona bokgomosha ke tjhe fela ha ke la nna ka hlalosa ka hara tsela e ya bokgomosha ha una ke a kgola dingaka tsene di le teng, ke a kgola ntho tsena ko tloa bo ma 90s 88 89 to 90s ke a sentse ke qala ditaba tsena tsa bokgomosha. Empa ke ne ntse ke thwasiswa ke ya makgomosha. Okay, ha ke iqalla tsona ke ile ka thwasa ka hara bokgomosha, ke thwasiswa ke makgomosha a mang. Kenywa bokgomosha jwalo ka le thuela motho a thwasang bongaka o tlo thwasiswa kore tsela o e rutwa ke motho a e tsamaileng kapa ntseng a e tsamaya. alright. Mpa ho etsahala ke a kgola ke ne ke batla ke le hlonyana e bonolo le ntho ena e sale ke e balela ya pitso. Jwale dintho ke ne ke di bona kore makgomosha mangata nang rata hore ke na le lihlo la moya la ho bona dintho ka tsela e bona ba sa di boneng ka yona. Jwale yona ntho eno ile ya ntsamaisa dingaka tse ngata, ke tsamaile dingaka tse ngata hampe. Kore ha ke tsamaile dingaka ke bua ka dingaka tse ngata tse nka ka di bitsang ka mabitso mona, batho ba ka ema le ho makala tse ba di tsebang. Ha o no thwa Bushbuck Ridge o no tla re thola moo, ha o thwa kwa Mhlanga Mandebele o tla re thola moo. Kore merabe ena e teng ka hara naha ha ona ngaka e ne re sa e leke hobane ne re dumela hore
ntho e re batlang re tlameha ho hlola ho yona. Kore ha o le lekgomosha le leng le leng ha le nahane lose, le nahana win all the time. Ebile ha le batle ho ka lose ke win all the time. Kore me re bile re dumela hore ha ntho re batla la o ka batho ha o kene mo re tla feta fela mo ntse no tletse re kena re ntse ntwe re batlang re tswa re tsamaya. Alright. Kore ke tumelo ene re na le yona. Athe yona ntho eno no e nruta bophelo bona ba moya hobane ha o ntse ya dingakeng o kgona ho bona hore ena ngaka e seng re fitlile ho yona banna ha se ngaka ena ke ona ke moloi. Hobane ba bang ba bua hore nna banna ke etsa dintho di etsahale ha ona modimo mo tse dingaka ho fitla di kope matla ho modimo hore ke ile ka ithuta hore na hantle modimo o sebediswa mo ho leng jwang kapa re mo sebedisa mo ho leng jwang. Ebe ha se re khutle re dutse le makgomoshana a mang ke ba jwetse ke gae nna moya wa ka wa hana hore dintho tsena tse re tswa dilata ho monna yane ke di tshware lo di tshware. Jwale ha ke qala ke tsho jwalo hono ho bolela hore ha ke tlo ba karolo ya ditaba tseno ha eba ba tswella ka tsona. Gore ka mantswe a mang ke tswa kae ka sekhulung. Okay. Gore ke a withdraw ba nna le tla le ba mosebetsing ono ha le winne ke taba lona counting out ha ke ke ka nako ngwe tjhe moya utlo o sna taba ke na le thasello ho tse ding ke kene le nakeng ke tsamaye le bona. Jwale kae ha di fumana go dintho tsa dingaka tsena man di na le di after effects. O ya ngakeng yo fa dintho o tla o di sebedisa wena mona ka mora go di sebedise dintho tse o so experience dintho tse neng tse di le siyo bophelong ba hao. Mme di etsang dintho tse di o leadela hore o kgutlele hape ho yona ngata ya. Jwale e la ha se ke khutla se ke bontsha banna bana be nentse ke tsamaya le bona re tla ho taba bona ke fitlile jwang ho moruti ke mona mo ke reng banna le a hlokomela hore mo re kena calendareng ya dingaka tse ba botsa e mona re kena calendareng jwang kre bana re na le 3 years re tsamaya ngaka tse 5 ho ya ho 8 ka selemo almost every year re tshwantse nne re dingakeng tse e leng yona ngaka e le nahanang hore e ya re thusa kapa meriana kapa boloi ba hae bo ya re thusa hobane mo ho na le tse loyang le ka isupa ba qala ba ngwa dihlo jalo e bona bua tabe thata jalo ke re kene calendareng because in 2 months time chance re bonen ntate Makutuza in 3 months time chance re bonen ntate Mahlangu jalo jalo ibile hona le ya mme chance re bonen mme Masimama and then ka fela dingaka tsena ha re lo di bona di batla kgomu tsa tsona le a hlokomela hore re sebeletsa dingaka tse hey ba qale ba eme dihloho jwale ke re ha re counting hore nna se ke na le 3 years ke tsamaya le se re sile bokae dingakeng tse jwale ha dintho tse se di etsa di after effects tse jwale nna ke na le ntho ena e nhlophang e leng hore e ba kgahlano le meriana le lenaka kore ke be jwale go sa e ba kgahlano le lenaka kapa manaka a bang ba bona dingaka tsena tse ntseng tsa tsamaya ho tsona jwale ha dintho tsa bongaka di sa kgone hore di thuse kapa di sa o fe phomolo
o qetella o batlana le baruti mo ba teng hore ba o thuse kang ka dithapelo jwale o etsa jwang wa lahla jwale se ke change jwale bokgomoshe mona ke kena line-eng e nngwe jwale ga khona tsena di anhlola re ke kene line-eng e jwale le baruti bao o tla no ba change jwale hobane ha se kaofela ba ka ba o thusang wa fumana hore o a thusahala jwale moruti ona o na le Lesotho ena matshekge ke moruti tholwana moruti tholwana o na le matshekge jwale re tla be re ile ka mabaka rona ka hara naha ona na bokgomoshana ke a kgola ditaba tsa ka hara naha ke rekisitse matekwane ke mathile ditaemaneng kora ha ona ntwe ke sa etsang yo thang ine etswa ka hara naha ke koloi tsa boshodu ha ona ntwe ke sa etsang kora ha ona ntwe ke sa etsang yo thang ya etsuwa bokgomosheng jwale hore ke tla qetella ke tlo bona hore ntona ya moya insetse morao ka tseleng setse morao ka tlase ha o feta ho ba polong tabanyana hona matshekgeng o ya tlase kwana ho nona le mosadi mole mo mono no thwa ke mama pa na tumme ka boloi ya holo tje kore basadi bana be leng hore banna ba tsamaile ba ile mabakeng a bona ne ba fella ho mosadi mole no thwa ke mama pa ba le ya banna mo jwale ke iswa ka makgomoshana e ra re fitla mono kere he ka o tletse basadi fela mo ha ona banna motho re tswa mmona ke a entseng ba ra bona thula fela o shebella ke a kgola botjhi mosadi moleno ka nako ene ne ke ya ho yena ka yona o na mathamane ho bo ma 90 years ya dilemo ha ba ke fosi kore o la ka bona letlalo ha se le apere masapo mothong le ntwe jwang fela ka hanong ka mona o thola kgeleke o sa tlo tsholo go ke mosadi fela he ke le ka ithuta tse ding ho tsona ho yena mosadi molweni ho tjela boloi kapa dintho tsa moya di tsamaya ka tsela e jwang boloi ke ntho e jwang motho a ka kgona ho sebedisa o be motho wa hae o mo sebelletse bophelong ho fitlela o boloya le bitleng jwale ha se khutla e tla ka ho moruti tholwana ke mona mo ke qadileng ho bona ha ditaba tsena tse banna bana ba di pushang bo bishopo bo mapostola bo moporo le ba bang ba bangata batho ba pushang taba ye re ya ka bokgomosha a kare o pushwa ke ntho o pushang hore moruti ke eno wa thusa moruti tholwana na ntsa etsa tsona ntho tsena tse ntseng di etswa ke bo zondo le bo moporo na ntsha di khogwana batho a rekisa di oli metsi kerese ka o fela ntho tse jale he ntho le mo le monate ka moruti tholwana he inna ke le lekgono lo nna bana ba ithatela nna batho ana ha tlile ke na le bona e tlile dilo tsa bona di ba tshweng ba lokolwa ba bua ntho engwe le engwe jwale moruti tholwana e ne le motho wa sebopeo seo se jwalo jwale potso ene ke ipotsa yona e ne le ya hore motho ena ke moruti enwa mme ha ile moruti ebile ke reke ka le ntla sa yona ho hang ha hona mo e kopana le dintho tsena tse ke di bonang a di etsa jwale potso ke hore na hantle ho etsahalang ka kereke hobane jwale dintho tse ke dintho tse ke di bonang morao mo ke tswang teng ho ja yena a ipatile ka bebele ha di etsa ke tla tjho jwang dileng ho tsana bongakeng le boloi ke tsena tso di bonang mona ke tsena tse ke di bonang mona di etsahala right inside the church jwale ke ipotsa jwale ke bua le maikutlo jwale
ha ke tsebe ke buile le modimo ka makgetlo a makae haeba ke nnete modimo na nkutlwa empa ke dumela gona nkutlwa hobane potso ya ka ene le gona ka lebaka lang hantle kereke le bongaka le boloi phapanye kae hobane jwale dintho tsena tse ke fitileng mona mo ke fitileng ke mona jwale ke di thola last station ho hopola hore ha o tsamaile tsela e thata o tswa mahwatateng o lebelletse hore ha o tlo tshela noka ho be le motho a o tshedisang noka mme ha o ka atleha o tshela noka o phuluile jwale ka fumana hore ntate ena e etsahalang mona ke filimi ne ke bona filimi mme jwale ntho ene tla o makatsa batho ne ba tswa ka magalo ohle a naha ya Lesotho le ya South Africa ba phallela matshege mane bilabila missioneng wa moruti Tholwana o tshwantse o tlisa ka dinako tseno no moruti Tholwana ka kgola o hlaile hang ka mora motho a notha ke Mamosamaria wa Khanqele Eastern Cape wa tlo hlahlama Mangonde ke kgola moruti Tholwana o na le katswana nako tseno tsa Mangonde le yena moruti Tholwana empa o ntse o bona hore nthena ke pattern ho etswa ntho e le nngwe mohlomong ka lahlela potso fela ho batho ba kile ba fitla ho moruti Tholwana ba neng ba lo batla mahlonolo le dikgwebo hore na ka jeno le ka dintho tseno no o teng a ka pakang hore di letsa mo o bea moana la balabela ho fitla teng na hobane ha se ke tshwerwe nna ha ke tswa toronkong ke re ke khutlela ka hara naha ya Lesotho ke lo batla moruti Tholwana ke mothotse o twa moruti Tholwana batho ba matshege mane ba molelekile ba re ka nnete moruti Tholwana se le boya bana ba bona o sile bana ba bangata mpe matshege moruti Tholwana heba ba re mona o mo batlela ka saeteng tsa bothabothe ke la ba ka lo mothola missioneng o mong bothabothe mmoteng o thwa ke mmoteng ke ne ke mothole mono moruti Tholwana ha ona ntho ene ngotle pelo jwalo ka boemo be kileng ka thola moruti Tholwana a le bona ke ne ke tsamaya bokgomosheng hobane ke ne ke batla na le bophelo but ko jwetsa hore moruti Tholwana a na le matshege ntate ne ke qala bona tjhelete kalo ene kolekwa ke batho ka moruti Tholwana pele ya bothabothe pele ho thwa o lelekuwe mme o isitswe bothabothe moruti Tholwana na tla re kenya ka ofising ka mono ntate a re ipataleng banna tjhelete ke o ska tseba la bona ha moruti a re ipatale tjhelete ke eno o nka bokae o sia bokae heba ha o bula raka tseno mono ntate tjhelete ne pakuwe mono no o nyoka ko lo mpa fela sa fitlo go na ba nna tsagela le tsana le tjhelete ke ha tla re qeteng ka gore tjhelete kalo e batho ba neng ba nehela kapa ba koleka ho fa moruti Tholwana ha ke tswa toronkong le ka ipotsa potso e le nngwe ke moruti Tholwana ho etsaetse ke ne ke bile ke motshwantsha lo motshwantsha go hopola qhekula matalanta tota bo ho jele ka diborele o na ba sa di kenya mohlangono ha re fitla mono ke ne ke motshwantsha jale potso e le hore na tjhelete kana a neng a e sebetsa ho etsahetseng ka yona ke tswa toronkong ke lollela ho yena ka dintho tsa hae hore mona go tlile di holi tsane le dintho tsane ke lo lekelekella ha ana letho o mpatla koloi nna hore he mona o ka mpa etsa plan fela hore ke be le ntho a o palama moruti ntsa re ntate ke la ka tshwarwa ke ntse ke se isa ntho tsena tsa batho bana kaofela
ntho e nngwe le e nngwe e o e tholang ngakeng kapa ke moprofeta kapa ke maapostola kapa ke bishopo kapa ke fada e na le ditshepiso ka hare, mme o nka tshepo ya hao o e beha hodima dintho tse, empa o tla ya lebitleng o ntso o di fupere ntho tse. Ke ne ke sa kore ke a bona le nna ke ne ke le ka Modimo tumelo hobane ke tswile ka hara tronko, ke ne ke fumane melaetsa hore ke tla tswa ka hara tronko, empa ke ne ke na le ntho eno ya hore ho hlokala hore ke bene le quick start, ho be le ntho nka ka inyanyatsang hore koloi ena ke ya diesel jwale ya sokodisa ho duma, ke peitele ka mone tsebo thika ka pelenyana e tsamaya. Empa ke re le teng Modimo o ile a nthusa hobane boemo bo ke fitlileng ke fumana moruti tholwana a le bona bule ba sebetsa ka maikutlo aka, ka menahana le mehlala, ka re ke tswile ka lesoba la nale hore ke ye ka ntle, mme jwale ke tlameha hore ke fetole bophelo ba ka hobane ke tshepisitse Modimo hore ke tla arohana le dintho tse ding tsa lefatshe. Ke yona ntho e le ya mpeya ka ntle, mme ke tlameha ho tshepahalla Modimo ho arohana le tsona. Jwale ke ile ka arohana le tsona ho fitlella leeto lena le tla le mpeya mona mo senre tsamayang. Jwale dioli tsena tse ke di bonang ka mora hore ke palame Taba di sebediswa ke maapostola, di sebediswa ke Bishop Zondo, Moporo a sebedisa tsa hae tse nang le matswai le ntho tseo kaofela tseo ha se dintho tse ntjha ho nna. Ke rata dipalo tsane tsa moruti tholwana ke tsena mo di sebetsang teng, ene dipalo tseno di bodile fela kore bane Modimo ke mona o mpalamisitse Taba kore ke shapepera. Ke nnete ke a tseba ba bang batho wa ba kgohla ba neng ba na le tumelo, motho ye mong le mong le teng lehlakore la bohle le teng lehlakore la bobe, mme re tlameha re focuse mahlakoreng ano ka bobedi ba ona, mme re ithute tse ding tsa dintho hore na motho eno la lahleha ha a fitla kae. Ke ile ka hlokomela hore Satane ke setsumi, mme o tsomana le bahlanka ba Modimo le tlase. E sa se ba ruti fela, hona le bahlanka ba Modimo ba tsamayang on the ground, ba senang title ya boruti, ba senang any title ka hara setjhaba, empa dipolelo tsa bona tse tswang malemeng a bona wa utlwa hore motho yo e ka ba moetapele. Jwale Satane o tsomana le batho ba jwalo, mme batho bana kaofela bo tlo fumana Satane a fitile ho bona mme a ba destroyile, ba na le nalane e ntle hampe ka hara setjhaba moo ba tswang teng. Jwale Satane mme ha a kgonne ho ba eka, re tshwantse kapa ba tlameha ho ba mehlala ho rona, re se ke ra iphumana re wetse lerabe la Satane. Ntho e kgolo ke hore batho ha ba tlameha ho ka tseba hore na ho etsahalang ka sephiring. Jwale ha re bua ka sephiri, ke batla batho ba kere ka sephiri ba mamele. Re ha kgona jwale re sa bua ka Bishop Zondo le maapostola, mme le batho ba kereke ya sephiri hore ba mamele ba utlwe hore na ntho tse etsahalang ka deliverance classeng ha se dintho tse etsahalang ka ho bona ka sephiri. Le bana ba tirano
ba tsamaileng lebollo ba utlwa hore na lebollo lena le etsahalang ka mane ne e ntse se ntho e le nngwe le ena e etsahalang ka ho rona. Hobane batho bana ha ba le fatshe mo on the ground ba etsa ka re ba lwana ba utlwana, empa lefatsheng la semoya ke nonyana tsa siba le leleng, mme di fofela nqa e le nngwe. Jwale ke batla ha re tswella beke e tlang, re tswelle ka mangolo a sebediswang ka hara lebollo le deliverance le ka hare ho sephiri, hore na mangolo a batho ba kena dikgatong ka tsela jwang, ba qualifya jwang to the next level. Mme dikgatong tsa pele ha ba fihla ka hara lebollo ba fetisetswa ke eng kgatong tse hlahlamang. Kgato tsa pele kaofela re fetiswa ke ditoro to the next level, hore ke lo rile ntate kapa ke lo rile mme kapa ke lo rile bishop, mme ditoro tseno o tshwantse o di jwetse batho be leng hore ke bona be tshwantse o ba jwetse tsona ditoro tseno tsa bona. Di-level tse ding tse hlahlamang, ho na le ntho ena ya ho tsosa bafu, exactly, ya dithotlelo le ntate Dusty. ntho eno e etsahala le ka hara dikereke tse le hore ka o balla tsana mona o tla wa ntse o dutse mono ke letswa. Baprofeta ba bangata ba profeta ka ho tsosa bafu. Dingaka tse ngata di sebetsa ka bafu, ha ba na le matata le bitla le leng a ba rata ho ya ho lona ba ya ba tsosa motho ba sebetsa ka ena. Ke ntho e tshwanang le ka hara kereke, rona ba kereke fela ha ona ntho mpe e re bona. Le ka hara sephiri batho ba dikgatong tsena tse tlase ha ba bona ntse ba tsamaya tsela modimo. O tla tseba fela ha o so hlwelletse tlhorong ya Taba hore ka hoduma Taba a thuje. Ke ba bakae ba hloleng Taba Mount of Zoso ba ntse ba etlotsa tse tjhabang le dikelang, ha ba tsebe ka semoya hore na ho etsahalang ka hoduma Taba. Ke dumela hore motho a matla semoyeng ke yena ka reng ha a palame Taba a fumane lefatshe le leng le sele, ke se lena le bonang ke motho e mong le mong a ntseng a ya ka hodimo a itheolela. Jwale o tla tseba fela ha fela o so fihlile boemo botse. Amen. Ke ntho e tshwanang le sekolo, ha hona re tla tla o re jwetsa rona ho grade 10 ditaba tsa grade 12 o so ka o fihla grade 12. O tla tseba fela ha o so entse o ke batla ba tla go jwetsa ditaba tsa tertiary, tsa diploma kapa tsa honors kapa tsa degree o so ka ba o fihla moo. Ke ntho e jwang? Batho bana ha ba ka hlokomela hore ba palame le banta le leng, ba tla re hlwasetsa hobane ha ba ke ba ikua ba ka re tswela matla. Ye mong le mong o bona kereke ya hae e nepahetse ebile e tseba modimo ho feta kereke ya motho e mong le mong. Jwale se tla o makatsa ke hore bakereki ha ba tswa ka hara dikereke tsa bona ba pota dikereke tsena. Ha tswa kerekenyane ya mme mamang ya sephiri o hea ho sephiri se seng,
ene mme ha ba rata ho bua nnete ha fitla sephiring seno se bua sephiring sane hampe hore ke baloi ke dikereke ka ho tshwana ha tswa kerekeng ena a kerekeng yane ho thwa kereke ho tswang ho yona moruti wa yona wa lona ke ka ho le zondo le yena la tsamaisa ntho eno ya hore mapostola wa lona 16 ke le pana mona ke botsa teng ke rena a the baloi ke bo mang bana ka ba ntho tsena kaofela re dutse re supa baloi be re sa ba tsebeng be re ke ra re nyeo ke moloi hobane baloi ba ka hara tsona dikereke tse jwale ha ona mo re ba